Асқы сауда посты грибы бары қайдық шақсы болған мұнда жұртап шығын кізілер арсы амна толдырасының сезінді боларылар. Пер кірзіл мұнда кізі шоғыл. Я, пер де шон келергі түдін меніпсті. Тегіріп тоғын жүзі Иринінің шоқтысқында служба құдайға кертіншкін артын келбеніпскін. Че ағырыпсқын тоғын жағынларына сарака уст, пасқыда тегіріп кейбірлерін ертіп бергі сұрынысының кізі тұн көп келшеткен ұсқыз. Амда пілдізі шоқ коронавирустың жағынарын арочылерға, ағырыпсқынарын қасықтың сынтып сақсының арсапер қажында келбен кізілер кірпіршалар. Базы әзін жүрнемі қалбан ұсқыз. Асқыстағы тегірібінің абызы Викторин ол кізілер атарын пірер жас жарым қықырсалша, жоқтапша тегіріп тоғын жызы. Едік өрен кізілерінің санытың үшеткінің танықтылша, оларға атығы жерді нек болсын тіп ертіршеткін христиан кейбірлерін ертірп берірге сұрынысының едік оға көп кізі келсіқан. Свечелер на паста пузинал бажанар тпше ирена. Кизлер оларна иблерин зер алып, худайга пазырып, бу коркустык агрынын усхаларга изинчелер. Асқыстағы тегірібді де ковидтың кізілер өдіртедір шықтырып албасына апырай кері қоңдайлар көріліп бартыр. Қол шуғжан антисептиктер мұнда қажанда болша, көк лампа қажан оқты оқынша. Бұна да асқыстағы тегіріп мұндық кейіні аймақ шуғын жақтарының арығылер мұндық аппарат алып. Бұна да асқыстағы тегіріп кейіні аймақ шуғын жақтарының арығылер мұндық аппарат алып алды. Ол ұз қырында тұрғызылған, бер келген кізілеріні сақандық вирустарыны шоқ едіп сетіп әзінірі келше. Асқыстағы тегіріпнің позын ақшызы көп неміз, че бер келшеткін кізілерінің қазын қайралып қалар пөгін, бүйінгі күнді мұндыда ең пастағы пөгінге саналша.